Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Фермӕтӕ саразыны фӕдыл агростартапы фӕрӕзтӕ Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр сты 40%. Гранты фӕрцы ӕххуыс ныр фӕфылдӕр уыдзӕн 7 милуан сомы онг. Афтӕмӕй стурвосы куыст райдайын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ хуысы фӕрӕзтыл бафтдзӕн 2 милуан сомы. Хъӕууон хӕдзарады иннӕ хуызты архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн та 3 милуанӕй схиздзӕн 5 милуан сомы онг. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны чысыл аграрон бизнесы райрӕзтӕн радих кӕндзысты 235 милуан сомы. Чысыл хӕдзарад чи дары, уыдонӕн ацы азмӕ гранттӕ дӕтдзысты бинонты фермӕты райрӕзтӕн дӕр. Сӕ бӕрц у 157 милуан 800 000 сомы. Субсидиты хуызы ма гранттӕ 30 милуан сомы бӕрц ратдзысты дыууӕ хъӕууонхӕдзарадон кооперативӕн, цӕмӕй сӕ материалон-техникон гӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕной. Афтӕмӕй ацы аз чысыл хӕдзарадты райрӕзтӕн нӕ республикӕйӕн ӕдӕппӕтӕй радих кӕндзысты 335 милуан 500 000 сомы. Уыдонӕй 311 милуаны сты федералон бюджетӕй, республикӕйы фӕрӕзты бӕрц та уыдзӕн 12 милуаны 700 000 сомы. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фӕдыл цы паддзахадон программӕтӕ сарӕзтой, уыдоны бӕрны сты уалдзыгон быдырон куыстытӕ дӕр. Ӕрӕджы хъӕууон хӕдзарады министр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ аграрон куыстытӕн субсидитӕ райсынӕн. Уӕвгӕ, ныронг дӕр республикӕйы быдырты ӕнтыстджынӕй цӕуынц уалдзыгон быдырон куыстытӕ. 2032 азы Цӕгат Ирыстоны байтыдтой 52 500 гектары фӕзыгӕндтӕ, уыдонӕй хорӕн 40 015 гектары. Куыстытӕ фыццаджыдӕр райдыдтой Мӕздӕджы районы. Боны ахасты фӕхуыздӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иннӕ районтӕ дӕр. Мах фембӕлдыстӕм Рахизфарсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг агроном Туаты Зелимимӕ. Ныхас кодтам районы уалдзыгон быдырон куыстыты фӕдыл, стӕй ма не ргом аздӕхтам хъӕрмуӕтты куыстмӕ дӕр. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнӕм Рахизфарсы районы хъӕууонхӕдзарадон управленийы сӕйраг агроном Туаты Зелимимӕ. Дӕ бон хорз, Зелим. Абон та ногӕй фембӕлдыстӕм хъармуаты ӕмӕ уыдис ма нын ацы хъармуаты фембӕлд, уӕд фылдӕр джитъри куыст кодта йӕ разамонӕг нӕ хъармуатӕн. Абон ӕм мӕнӕ фӕзындис наукон ныхасмӕ гӕсгӕ томаттӕ, помидортӕ, бадырджантӕ алыхуызон сӕ хонынц. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хъарм уаты куыст цас пайда у хъӕууон хӕдзарадӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы куыст дӕр дӕтты пайда. Куыд кусы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусай, уӕд дӕтты пайда. Уӕлладжыр та мӕнӕ зымӕгон, мӕнӕ ацы куыст чи у, уый у тынг пайдаджын. Цӕмӕн? Иуӕй нал вӕййы халсар, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уый бӕрц. Иннӕмӕй та махмӕ уац куыст чи кӕны, уыдон сты кадавары, бирӕ не сты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ пайда у. Йӕхи аргъ схӕццӕ вӕййы, значит, йӕхи аргъ. Мӕнӕ куы банымайӕм нӕ хӕрдзтӕ, мӕнӕн чи баззайа, Фиой уӕйкӕн йӕ бон у 200 сомыл килограмм. Йӕхи аргъ та уыдзӕнис, ӕрхӕццӕ кӕндзӕни, значит, иу 200 сомы рдӕг афтӕ примерно. Базарты 300 сомӕй уӕлдӕр хизы, фӕлӕ куы банымайӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынаргъ уайы алы халсар дӕр. Фӕлӕ мах ӕртӕккӕ зымӕгӕй рахызтыстӕм, ныртӕккӕ у уалдзӕг ӕмӕ уалдзӕджы та фылдӕр кӕнынц быдырон куыстытӕ дӕр. Ныртӕккӕ хъӕрмуаты ныхас гыццыл фӕстӕдӕр ма аргъӕвдзыстӕм ӕмӕ фӕнды базонын, Рахизфарсы районы быдырон куыстытӕй цавӕр куысттӕ кӕнут? Бузныг, ныртӕккӕ Рахизфарсы ис хуымзӕххытӕ 4 мӕсӕр 1000 гектары. 4 мӕсӕр 1000 гектары ӕмӕ уыдон так се ппӕт дӕр сты рӕвдз. Хуымгонд сты, цӕттӕ кӕнӕм зӕхх, мӕр кусӕм, ласӕм хъацӕнтӕ, ласӕм мыггаг, стӕй уӕд маргджын хостӕ. Раздӕры азты уыдис афтӕ, ӕмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр сӕ самалиу кодтой. Ацы аз та куыд? Ацы аз дӕр нын мыггаг дӕттынц фӕсарӕнтӕ. Се ппӕт нӕ бахаудтой санкцитӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нын дӕттынц мыггаг дӕр исӕм, фирмӕ Пионер, Монсанто. Стӕй мӕнӕ Франци дӕр нын дӕтты, мыггӕгты дӕр маргджын хостӕ. Хъацӕн та мӕнӕ это систы нӕхионтӕ, уыдон дӕр тынг хорз сты удобренийтӕ ома. Ӕмӕ хосы уыдон ласӕм. Нӕм мах стӕм так ифтонггонд тынгдӕр. Нартхорӕй фӕстӕмӕ цы хъӕуы мыггӕгтӕ, уыдон нӕм нӕ фаг кӕны ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сойӕйӕн, стӕй нӕ фаг кӕны нартхорӕн. Ер мах цас хъӕуы нартхор мыггаг, уымӕн нӕм ис Йӕ 5%. Уӕвгӕ та ацы аз, ацы уалдзӕг фылдӕр цавӕр культуртӕ таут? Махмӕ ис 24, куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ 24 000 гектары зӕхх, хуымзӕххытӕ. Ӕргъодонӕн 16 000 гектар ӕхсӕн ис нартхор нӕмыгӕн. Нартхор нӕмыгӕн ӕхсӕн и уойбӕрц. Иннӕтӕ сты нӕ зымӕгон культуртӕ, мӕнӕ мӕнӕу, хъӕбӕрхор, рапс. Уыдон та ӕхсынц 4 000 гектары. Ӕрдарддӕр не ртаудысты мӕнӕ фосӕн холлагӕн чи бӕззы, уыцы культурӕтӕ. Афтӕ сысджы, мӕнӕ уалдзыгон хъӕбӕрхор, ахӕм дӕттӕ. Халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ та? Ернын дыргъы куыст кӕнынц уӕртӕ Фарны хъӕуы ис ИП Кесаева, зӕгъгӕ. Уымӕ ис 5 гектары дыргъ фӕткъуы ӕмӕ тынг бӕлвырд куыст кӕнынц, тынг хорз кусынц. Фӕлӕ сӕ фарон тынг бахъыгдардта мӕнӕ ацы их, стӕй дымгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 19 гектары фесӕфтис. 19 гектар уый гыццыл нӕу. Алы дӕр ис. Ӕнӕуый та гуыбармӕ ӕмбӕлӕстӕй уӕд фесӕфтис 3 000 бӕласы. 3 000 бӕласы фесӕфтис. Ма ахӕм цау куы рцӕуы, уӕд паддзахад ӕххуыс кӕны фермерӕн? Фермерӕн ӕххуыс кӕны ӕрмӕстдӕр куы райдайа кусын, нӕ, ӕмӕ куы ныссадзай бӕлӕсты, уӕд кӕны ӕрмӕстдӕр ӕххуыс, фӕлӕ уый хуыйны уырыссагау выпад, нӕ, ӕмӕ дзы афтӕ рауадис уыцы хабар дӕр уым, Фарны хъӕуы. Ӕмӕ уӕд нӕ бон фидын нӕу. Паддзахадӕн йӕ бон фидын нӕу уыцы хабар. Уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы бафӕдзӕхсын. О, фӕдзӕхсын хъӕуы. Мӕ фӕдзӕхст та нӕ уыдысты конд. Бонмӕ гӕсгӕ нӕ бон нӕу бафидын. Ахӕм хабар дӕр ис. Картоф, ӕндӕр культуртӕ. Ер махмӕ картоф уже фарон дӕр нӕ уыдис, ӕндӕр аз дӕр нӕм нӕ уыдис, фӕлӕ нӕм ер ацы аз уыдзӕнис 20 гектар уал. Мӕ уый та кӕндзӕни дӕр ис ахӕм фермерон хӕдзарад Болийы ӕвзагы. Ӕмӕ уый ныссадтӕн ис картоф 20 гектары. Хӕрзхъӕд картоф, хорз картоф. Мах абон хуымӕтӕджы хъӕрмуаты нӕ фембӕлдыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ныртӕккӕ гыццыл боныхъӕд аивта, уазал бонтӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕнут быдырон куыстытӕ, нӕ? Быдырон куысты ӕрдӕбон куы загътон, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъарутӕ се ппӕт дӕр сты уӕртӕ цӕмӕй нӕ зӕххытӕ хорз бакусӕм, цӕмӕй уымӕлад ма лидза уой тыххӕй. Ӕмӕ ууыл кусӕм. Мах кусӕм дарддӕр ууыл, цӕмӕй нӕ уа мыггаг фаг, стӕй нӕ уа фаг минералон хъацӕнтӕ. Уыдон сты сӕрмагонд. Уымӕн ӕмӕ минералон хъацӕнӕй куы байтауай, уӕд ницы сисдзынӕ. Мӕ архайынц се ппӕт дӕр хӕдзарадтӕ. Фӕлӕ дӕ фарстайӕн ахӕм дзуапп дӕттӕм мах. Йӕ сӕрмагондӕй ӕртӕккӕ бирӕ куыст ис быдыры, тынг бирӕ куыст. Мӕнӕ куыддӕр ацы уымӕл афтӕ се ппӕт дӕр рацыдысты ӕмӕ райдыдтам тауын, рагацау кӕй тауын хъӕуы, уыцы культуртӕ. Мах ӕртӕккӕ фестӕм мӕнӕттӕ систы, мӕнӕутӕ, хъӕбӕрхортӕ, зымӕгон культуртӕ. Уыдон скодтам мах подкормка. Фесты се ппӕт дӕр. Уыдонӕй уӕ зӕрдӕ райы? Райы. Хорз, тынг хорз сты мӕнӕутӕ, уӕлдайдӕр та хъӕбӕрхортӕ. Ӕмӕ ницы хъуаг сты. Сӕ бакаст дӕр у тынг рӕсугъд, сӕ бӕзндзинад дӕр у хорз. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Сабакты лӕгмӕ. Иу хъуыддаг у адӕймаджы зонындзинӕдтӕ, иннӕ та техникон ифтонгдзинад. Ифтонг стут? Мах стӕм ифтонг техникӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах районы хуыздӕр ницы, афтӕ мӕ бон зӕгъын у. Ис нымӕц дӕр. Райдай мӕркусынӕй ӕмӕ тыллӕг бафснайыны онг. Комбайнтӕ нӕм ис, трактортӕ нӕм ис, культиватортӕ, похцитӕ, алдӕр нӕм ис. Уӕдӕ кӕд быдыры фылдӕр техникон куыст хъӕуы, уӕд мӕнӕ хъӕрмуат та адӕймаджы къухфӕллой ӕмӕ мӕ фӕнды раздахын фӕстӕмӕ нӕ хъӕрмуӕтты куыстмӕ. Куыд зонын, афтӕмӕй Уӕрӕсейӕн йӕ фӕндзӕм хай дыргъты ӕмӕ халсартӕ уыдон сты хъӕрмуӕтты чи рзад, ахӕм культуртӕ нӕ. Ӕмӕ Беслӕны хъӕуы, стӕй уӕ районы цы хъӕутӕ ис, уыдоны хъӕрмуӕтты куыст бирӕ адӕм кӕнынц. Рахизфарсты районы ис ӕдыппӕтӕй ис 18 хъӕрмуаты ӕмӕ ӕртӕккӕ се ппӕт хъыгагӕн нӕ кусынц. Мӕгой мах дӕр хорз не мбарӕм. Семӕ ӕз ныхас кодтон, ӕмӕ кӕмӕн иу ӕфсон и, кӕмӕн иннӕ ӕфсон ис. Ӕмӕ афтӕмӕйты ӕртӕккӕ чи кусы, уыдон сты мӕнӕ иу фондзы бӕрц, ӕндӕр не сты. Уыдон дӕр мӕнӕ йӕ ныссагътой, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ йӕ хъуамӕ ӕвзартӕ скӕсой, ахӕм уавӕр сты. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, паддзахад радта фӕрӕзтӕ, цӕмӕй хъӕрмуат саразай, бындур ын сӕвӕрай ӕмӕ дзы кусай. Дарддӕр, мӕнӕ куыд загътай, бирӕты алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ кусынц, нӕ сӕ фӕнды ӕви сын фадат нӕй, нӕ зон, уӕд уыдонимӕ дарддӕр куыд архайут, цы фӕрӕзтӕ сын радтат, уыдон фӕстӕмӕ исгӕ сты ӕви куыд? Германы ма кӕм уом, ахӕм хъӕрмуат кӕны йӕ аргъ у мӕнӕ. ӕфсинагӕй конд чи у, уыдон се ппӕт дӕр иумӕ кӕнынц милуан сомы. Ӕмӕ уыцы милуан сомы лӕвӕрд цӕуы куыд лӕвар, афтӕ. Дарддӕр дӕхӕдӕг кус, дарддӕр сывӕрмӕ ацы хъармдзинад, мӕнӕ доны хабӕртты ӕрбауадз, мӕнӕ каплигай чи кӕны, уыцы арӕсени дӕр уый дӕр скӕн, уый дӕр дӕхимӕ хауы. Иууылдӕр дӕхимӕ хауынц. Райдай мӕнӕ Мӕ фӕрӕзтӕ фермермӕ йӕхимӕ лӕвӕрд цӕуынц? Йӕхимӕ нӕ, йӕхимӕ, ӕрмӕстдӕр йӕхи хъарутӕй. Мӕнӕ ацы продукци ауӕй кодта ӕмӕ та дарддӕр йӕ куыст кӕны. Фӕлӕ сӕйраг хабар хой у, ӕмӕ хъӕуы алы куыст дӕр афоныл. Махмӕ афтӕ у хъӕууон хӕдзарады. Абон кӕй хъӕуы кӕнын, уый куы нӕ бакӕнай, уӕд райсом у ӕрӕгмӕ. Мах афтӕ сахуыр стӕм, ома халсартӕ, хъӕрмуӕттӕ фылдӕр кусынц зымӕджы, фӕлӕ куыд уынын, афтӕмӕй ӕртӕккӕ у уалдзӕгӕн йӕ астӕу, йе мбис, ӕмӕ хъӕрмуат кусы. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъӕрмуӕттӕ кусынц афӕдзы алы афон дӕр. Хъӕрмуттӕ кусынц аз ӕнӕхъӕн аз дӕр кусынц. Зымӕг дӕр, сӕрдыгон дӕр, уалдзыгон дӕр, алы дӕр афон дӕр кусынц. Стӕй кусынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз кусынц. Ӕмӕ алчидӕр кӕны ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ пайдамӕ, уӕдӕ куыд? Мӕнмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ хъармдзинад чи дӕтты, газ, уый кӕны иу куб кӕны 7 соммӕ 3 капеччы. 7 сом 3 капеччы, уый гыццыл нӕу, бирӕ у. 7 сомы 3 капеччы уый кӕны зымӕг дӕр, уалдзӕг дӕр, алы афон дӕр. Цалынмӕ фӕзынаргъ кӕнон, та афтӕ уыдзӕнис. Зымӕгон дӕр ӕмӕ сӕрдыгон дӕр. Мӕ сӕрдыгон нӕ ницӕмӕн хъӕуы газ, фӕлӕ зымӕгон. Ӕртӕккӕ ам температурӕ куы уа ӕхсӕвы, ӕдде 2-3 градусы, уӕддӕр тӕссаг у. Ӕмӕ уый тыххӕй бандзар арт. Йӕ фӕллӕйттӕ хъахъхъӕны. Фӕлӕ куы банымайӕм, уӕд адӕмон куы загътон, маргджын хостӕ, хъацӕнтӕ, стӕй мӕнӕ хъармдзинад, уыдон сты тынг зынаргъ. Ӕмӕ хой тыххӕй йӕ себестоимость дӕр. Уӕлӕмӕ. Иу хъуыддаг у ӕрзайын кӕнын, нӕ, иннӕ та бахӕццӕ кӕнын базарадмӕ. Уыцы фарстаты сымах ӕххуыс кӕнут фермерӕн ӕви фермер йӕхӕдӕг архайы? Ермахмӕ ис, о, Дзӕуджыхъӕуы ис ахӕм базар. Норнын баласын дӕ бон у продукци, ӕмӕ дын бынат ратдзысты, уый нымад у, хъӕууон хӕдзарады базар нымад у уый. Ӕмӕ дын ратдзысты бынат, мӕнӕ ам табуафси дӕ продукци уӕй кӕны, зӕгъы. Ницы дӕ хъыгдары, стӕй ницы бацӕудзӕнис. Ауӕй йӕ кодтаем раст. Фӕлӕ фермермӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, цӕмӕй фермерон куыст дӕр кӕна, стӕй ма базары дӕр лӕууа. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ се ргом раздӕхтой сӕудӕджергӕнджытӕ дӕр ӕмӕ аргъыл дӕр уый, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕг дары. Уый раст зӕгъыс уымӕй. Фӕлӕ ма иу хабар ис, ӕмӕ абон кӕм стӕм, сӕ бинонтӕ сты кусынц иумӕйагӕй, ахсджиагӕй, стӕй сӕ тырнынц размӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕхи куы нывдӕла, уӕд алы йӕ бинонтӕ иумӕ сӕ уый кӕны. Афтӕ дӕр кӕнынц. Мӕнӕ нӕ цуры лӕууы, уый та ам кусы йӕ мӕнӕ йӕ пъамидортыл, йӕ джитъритыл, уыдон кусы. Куыд фӕзӕгъынц, ӕнгом бинонтӕ цардарынц, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕнгом, тынг кӕрӕдзи барынц тынг хорз. Стӕй кусын нырмӕ бӕрӕг у, сӕ куыстмӕ сын бакӕсӕм, куыд бӕрӕг у, уымӕ. Уӕдӕ дӕуӕн стыр бузныг, мах та дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм мӕнӕ ацы рӕнхъытӕм йӕ къухвӕллой чи хӕссы, уыцы фӕллойуарзаг адӕймагимӕ. Дӕуӕн та зӕгъӕм стыр бузныг. Бузныг. Бирӕ кусай? Мӕнӕ цы диссаджы халсартӕ рзайын кодтай. Тоныс сӕ ӕртӕккӕ, нӕ? О, мӕнӕ ӕртӕккӕ райдыдтон. Ма сӕ кӕдӕм арвитдзынӕ? Тӕккӕ сӕ ӕртондзынӕн соцы райсом мӕ сӕ Викалинӕмӕ ратдзынӕн уым. Ис уын бынат, дӕхӕдӕг фӕуӕй кӕныс ӕви уын ис адӕймаг, чи сӕ уӕй кӕна? Уым сӕ раттын мӕ сӕ уыдон уже сӕхӕдӕг фӕуӕй кӕнынц зынаргъдӕрӕй. Ома иу адӕймагӕн зын у ацы куыст дӕр кӕнын, стӕй ма базар дӕр лӕууын. Мӕн ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ ракӕны дӕр, мӕнӕ цӕмӕй сӕ аласон, уӕй кӕнын, уый тыххӕй дӕр мӕ зынтӕй мӕ равдӕлы. Зӕгъ-ма мын, ацы хъармуат уыдыстӕм ма дӕм фаронмӕ, дӕм уӕд уыдис джитъритӕ. Ныртӕккӕ та ӕрзайын кодтай пъамидортӕ дӕр ма нӕ? Цас дӕм и цас пъамидортӕ, цас скодтай джитъритӕ? Ацы аз скодтон 2000 бынӕй. Ацы теплицӕйы стӕй дол фаллагы дӕр астӕуккаг кӕцы скодтон ацы аз, уым та джитъри ныссагътон, уым та ныссагътон 1000 быны. Райдианты райдыдтай цӕхӕрайы сыфӕй, нӕ? Нӕ, уый нӕ успеть кодтон ныссадзын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ сӕ уӕд уже дзы цӕхӕрайы сыф ныссагътон. Хасан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕвгӕ та дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ цавӕр дӕсныйад райстай ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ куыд рахызтӕ? Ну, афтӕ мӕ сӕрмӕ рцыди йӕ теплицӕ цы скӕндзынӕн. Мӕ сваркӕтӕ кӕнын зыдтон, мӕ зӕн уӕд зӕн теплицӕ мӕхӕдӕг мӕхи къухӕй сараздзынӕн. Уӕд сарӕзтон афтӕ. Ома, фыццаг хъӕрмуат дӕхи къухӕй конд уыдис, нӕ? Уый фӕстӕ дын паддзахад баххуыс кодта, райстай фӕрӕзтӕ ӕмӕ фӕуӕрӕхдӕр куы бакастысты мӕ цы сарӕзтон, ӕмӕ уӕд загътой, ай ай амӕн ӕмбӕлы раттын ӕмӕ мын уӕд уже радтой. Дӕ зӕрдӕ райы дӕ куыстӕй? О. Ома, ӕркӕныс помидоры куыст дӕр, джитърийы куыст дӕр зындзинад цӕй мидӕг ис? Зындзинад цы ницы, просто мӕнӕ пъамидормӕ уымӕ цыппармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын фӕхъӕуы мӕ цыппармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын фӕхъӕуы мӕ зын у цыппармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын газӕн дӕр фидыс, светӕн дӕр ӕмӕ удобренитӕн дӕр. Джитъри та мӕй мӕрдӕджы фӕстӕ райдай дӕттынмӕ уже дзы кусыс хца. Ай та пъамидор уый тыххӕй ӕмӕ джитъри пъамидор афтӕ чередоваться кӕнын фӕхъӕуы. Фидӕнмӕ та дӕм цавӕр ныфстӕй? Цы ма дӕ фӕнды аразын? Ӕмӕ мын бирӕ цыдӕр пълӕнттӕ и, фӕлӕ хца куы уаид ӕндӕр. Мӕнӕ зоннӕй коммуналон лӕггӕдтӕ ӕртӕккӕ зынаргъгомау сты. Ӕндӕр ма истӕмӕй тыхсыс? На. Ӕрмӕстдӕр уыцы фарст? О, и все, ӕндӕр дзы ницы. Кусгӕ мӕхӕдӕг, алцыдӕр мӕхӕдӕг, ӕндӕр алцыдӕр мӕхицӕй. Зонындзинӕдтӕ та кӕцӕй исыс хъӕууон хӕдзарады зонындзинӕдтӕ? Уый дӕр афтӕ кӕмӕдӕр теплицӕимӕ, уыимӕ дӕр ныхас кӕнын, иннӕимӕ дӕр ныхас кӕнын, ӕмӕ уӕд афтӕ мӕ сабыргай-сабыргай уже мӕхӕдӕг дӕр зӕрдӕ бамбӕрстон, ӕмбарын. Зӕгъӕн ис, мӕ дӕхӕдӕг дӕр искӕмӕн дӕ бон у зонд бацамонын, нӕ? Ну, о. Фӕкӕсынмӕ? Фӕкӕсынмӕ. Чи ницы ӕмбары, уымӕн у, фӕлӕ чи зоны, уымӕн уый ма хъуамӕ мӕнӕн бацамона. Стыр бузныг дын, бирӕ бӕркад райс. Бузныг сымахӕн дӕр. Фӕллой кӕнын кӕй фӕнды, уымӕн зӕххы чысыл гӕппӕл дӕр хӕссы пайда, уымӕн дӕнцӕг федтам. Куыддӕр мӕр фӕхъарм вӕййы, афтӕ хи цӕхӕрадӕтты хицӕуттӕ дӕр райдайынц халсартӕ ӕмӕ дыргъты куыст кӕнын. Се хсӕн ис ахӕм культуртӕ уӕлдай тынгдӕр кӕмӕ хъӕуы зилын. Фыццӕгтӕ иу у галырскъӕф. Ӕлборты Алисӕ радзурдзӕн, ацы гагадыргътӕм куыд зилын хъӕуы, уый тыххӕй. Бузныг, Лада. Галырскъӕф садзӕн ис куыд уалдзӕджы, афтӕ фӕззӕджы дӕр. Августӕй сентябры онг ӕй чи ныссадза, уый дзы иннӕ аз сисдзӕн тыллӕг. Хуымты бӕркадыл бӕрӕг дары зайӕгойтӕ цы мӕры байтауой, уый. Гагадыргъ уарзы хурдзаст бынтӕ. Стӕй сӕ хъуамӕ дымгӕ дӕр ма хъыгдара. Специалисттӕм ма ис сӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Раздӕр басгӕрдӕг хъӕдындз ӕмӕ нуры кӕм задысты, уым уый фӕстӕ галырыскъӕф йӕхи хуыздӕр ӕнкъары. Фӕлӕ зонын хъӕуы иу хъуыддаг. Уыцы иу ран гагадыргъ ӕртӕ-цыппар азӕй фылдӕр садзӕн нӕй. Иу ӕвзар иннӕмӕй 30 сантиметрӕй хӕстӕгдӕр хъуамӕ ма уа. Уӕллаг сыфтӕ хъӕуы стонын, ӕртӕ-цыппар стыр сыфы ма йыл куы баззайа, афтӕ. Фыццаг афӕдз гагадыргъӕн йӕ уидӕгтӕ кӕнынц тыхджындӕр. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ фыццаг рихитӕ ӕмӕ фыццаг дидинджытӕ хъӕуы ратонын. Фӕстӕдӕр чи рацӕуа, уыдон ныууадзӕн ис. Дидинӕгкалӕг галырыскъӕф уарзы кали, фӕнык ӕмӕ ӕндӕр хъацӕнтӕ. Фаг ын куы уой, уӕд хӕрзад вӕййы. Зайӕгой дидинӕг ӕфтауын куы райдайы, уӕд ын йӕ алыварс хъӕуы сыгъдӕгӕй дарын. Хӕмпӕлкӕрдӕг дзы хъуамӕ ма уа. Уый фӕрцы уидӕгтӕн фадат ис, куыд фӕзӕгъынц, улӕфынӕн, ома сӕм туаггуыр ӕнӕкъуылымпыйӕ хӕццӕ кӕны. Цӕмӕй тыллӕг бӕркадджын уа, уый тыххӕй йыл хъӕуы дон фаг кӕнын. Ӕрмӕст райсомӕй раджы, стӕй сӕрдыгон арӕхдӕр. Фӕлӕ мӕр хъуамӕ хуылыдз ма уа. Хъӕуы йӕ ӕрмӕст иу чысыл уымӕлӕй дарын. Иу фиппаинаг галырыскъӕф уазал дон нӕ уарзы. Фыццаг чысыл гагатӕ йыл куы фӕзыны, уӕд та йӕм ногӕй хъӕуы хъацӕнтӕй фӕкӕсын. Куыд ӕрдзон, афтӕ химионтӕй дӕр. Сӕ фӕрцы тыллӕг кӕны 30 процентӕй фылдӕр. Куыд уынӕм, афтӕмӕй галырыскъӕфмӕ зилын зын нӕу. Ӕппӕт домӕнтӕ чи сӕххӕст кӕна, уый та хӕрдзӕн егъау хӕрзад ӕмӕ адджын гагадыргътӕ. Ууыл мӕ дзуринӕгтӕ фесты, ныхасы бар фӕстӕмӕ дӕуӕн, Лада. Бузныг, Алиса. Ахӕм уыд нӕ фӕлгӕст хъӕууонхӕдзарадон куыстытыл. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй бӕркадджын тыллӕгӕн хорз бындур сӕвӕрат. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.